Ayiwa ungayivi. Umndini ndakwenza ntoni na? Ukusokola kungaka ndahluke ngantoni na? Ndikhala ngenyembezi, ndikhala ngentliziyo, andiboni mahluko. Andizange ndikuthi vu ukukhanya oko ndazalwa. Kudala ndinyamezele, yini la lingade livele ilanga nakum. Ndityikitya amehlo ngeenjongo zokubona nto imbi. Ndisula impumlo, ndinethemba lavumba limbi. Ndigoqa indlebe kodwa lam igama alide likhwazwe. Le nkungu lithi ilala kweentaba ngeentaba ingaba liqaqa na eli lam. Le nkungu lithi, le nyathi lithi ibuzwa kwabaphambili ingaba ndibuze kwezi zamva na mna. Kudala ndibabukele eyothula iminqwazi, kodwa wena bom kunzima ndikothulela umnqwazi. Uphethene sakeni. Sifezekisa amaphupha sebefungile besithi sawuke sibone lo mntwana uzawuphumelela phi. Sivusa amakhaya wethu ngemivuzo emincinci siyamkelayo. Sebefungile besithi sawuke sibone landiyokhiwa phaa izawuphelela phi. Andizuyichaphazele ukuncipha kwamathuba emisebenzi ngokuye kuhamba iminyaka. Kanti thina bazukulwana lo mhlaba siwenzeni? Zithi ke ingcali xa sigqiba ukunqamla umthendeleko. Kuba ndingasindiswanga umthandazo ebendidla ngowenza phambi koba ndilale, uThixo sozawuve. Nabaqhumisa impepho bandihlahluba ngeendaba ezinganiki mkhondo. Lizawuthini ungabinzi ihlabathi xa sithe ebantwini siligazi elinye kodwa singcungcuthekisana kwasodwa? Andibasoli nabazalwa sebengasaphili. Kunzima ubomi noxa umzali xa ephuma nosana esibhedlele uphila ufike echulumancile. Igama lam ndinguAvile Qhinga, all the way Eastern Cape.